ICT arikugamba ki ebyo byona so kwonka ebyo byona tukuza kubikora titwine skills so nikwo kutandikaho ki industrial hub kandi yagiteeka omu state house ahakuba akakukwata yatooza oku abantu bakamikisingamu ebindi bintu so nikwo kusharamu ati egi program esigare ki omu state house nambwenu itwe tikuchaginga sente aa it is free nkoku yaba ayenzire UPE ngu abantu bagire ki bashomere busha buri muntu abaase ku accessinga ki ishomero kwonka baguma abantu nibatasyamu obuntu oku na USE so omuntu atasya oku student loan scheme ogwo areetamu eki so hati nikwo kugira ati egi puroguraamu eza nambwenu twasya omwaka gumwe n'ekicweka turikugiimpurimentinga ninga emyaka close to 2 years turikuimpurimentinga egi puroguraamu kwonka waareeba impact ei eriho neekora omu society n'ekintu kihango munonga because hati omuntu yaakugira ngu we tihaine eki aine, taine kasente koona, mbwenu kandi waagaruka oti oti hati ni school fees. So omwa nikyokureebera mbwenu n'omu tawuni n'abantu abamwe nibaruga omu mashomero nk'okuza nk'okuza nk'okuba noogamba nka Mujurizi na na dokita ogu, nk'okuba noogaaniira n'abantu obuntu oteekateeka ngu abantu bashomire. Abantu tibashomire. Abantu tibashomire. Omu Uganda abantu abashomire bariho kwonka n'abatashomire nabo ni baingi. Ni baingi munonga. So nk'oku if you go by percentage nka omu Uganda naakubuuza nti for example n'okugira ngu data yaitu nayo neeburabura, waagira ngu abantu abataine abantu abaine degrees omu Uganda for a fact tibakuhika 15%. They are not. Benjamin Kanosha statistics Kwonka nk'okuza kugaaniiraho nk'oku ori omu ka yaanyu. In 2020 it was less than a million. Eh, 2020 Yes. It was less than a million. Hati 1 million 2020 bakaba bari million Out emwe. of 40 how many 40 million? something million. Tukise million ibiri za degrees. Zero. So abantu bashomire wohurira abantu bari aha ensi teshomire. Nangwa kitandikire nangwa okireebere aha kyaro owanyu Mujurizi. Reeba omu kyaro omu bara degrees ziri omu LC. Obare n'amaka agarimu eh, degrees tizikwingana nangwa n'amaka. So kandi buri ka erimu abaana 17, ikumi na bangahi. So nikimanyisa ngu abantu bagizire ki tibashomire. So twine kushomesa egi ensi tukagyenda omu maisho. Hati obwa colonialism ninga bariya abategyeki ab'amatware bo bakaba nibegyesa abantu skills ezi bakwetaaga. Bakaba nibenda ba lawyer kukora endagaano zaabo obwire obwo. Bakaba nibenda n'abandi bantu ba office attendant because bakaba nibatandikaho ki system zaabo z'okuba favoringa. Kwonka hati Uganda ahu eyemereire hati nitwetaaga ekintu story n'endiijo. Abantu baine amate nigashuumagazana ahari shiringi zingahi? Ahari shiringi bitaano, ahamwe ni bina, ahamwe ni bishatu. So hati oshanga ngu nitwenda sayansi y'okubaasa kupurizavinga ago amate. Abantu bakore za yogati baga amate gaabo omwe w'okwihamu shiringi bishatu hati omuhingi asya nk'omeezi ibiri rita y'enkumi ibiri. Nangwa tushanga abantu nibetomboita ngu amaizi ngu akacupa ka mineral water ngu ni shiringi rukumi. Kandi nk'okuza aha mate, amate gaba shiringi bishatu. Ngu ekiine amaani niki? So hati ezo nizo challenges ezi twine omu society right now. Abantu nibahinga ebitookye byabo, abantu bahingire omwani, omwani waaguhindura ota kwihamu eki eky'amaani? So ebi byona byona ebitwetoreire, twine enguuto, twine amasimu aga nigafa, Twine boda boda nazo zikakanya nazo nizenda kukanikwa mbwenu nitwenda amaizi kukora irrigation hati ebyo byona byona tibikubaasa kubaho otaine population eri skilled. Kandi tikwetaaga abantu aba makerere aba nkahi mm nitwenda abantu abokushomaho kakye akeetegyereza ekintu akakikora. So president nikwo kutandikaho that industrial hub. One eine components ina, eyokubanza ni skilling. Eya kabiri, twine common user facilities. Common user facilities n'okugira ngu ku oraije nk'omuri Mbarara omu Greater Mbarara, twine ebyoma ebiri complicated ebi buri omwe ebi ataine. Twine nk'ekyoma nk'ebi nka waaba nooyenda kuteeka nka face yaawe kugita nk'aha rwigi ninga design kugiteeka aha rubaaho, twine ekyoma noozaho opurooguraaminga hati odizayininga kiteekaho design ekimuri ekyo kizaho. Waaba nooyenda kukora nk'eibaati, twine ekyoma amabaati ag'okushakaara, waaza Rubaya hariya industrial hub eya Ankole, twine ekyoma shearing machine, noogiteekamu hariya oteekamu eibaati riti, erikubeningira aha ngu ei orikwenda ekore eibaati. Eki omuntu atagizire ki, ataine, arikwenda kukora container, arikwenda kukora ki, so. Noshanga abantu tibakubaasa kugira ki kubigira. So tukagira ngu tugire common user facilities, omuntu weena ari okwe waaba ori welder, carpenter and what, ogire access to that industry hub. Kwonka kandi nabwo tureebire ngu tekumara. Omuntu akuza kuruga Rubirizi akaija Rubaya kuza kuheesa ekyoma, transport neeza ahaiguru. Takuza kuruga Ntungamo akaija Rubaya, Nooreeba ngu ka nitwaba squeezed a bit. Ninga kuruga Shema akaija nkahi Rubaya. So, hati eki turikugyezaho kukora n'okugira ngu nikyo obaire nooreeba these graduations zibe nizitambura. Tubaire twine leaders, leaders. So ku twaba turi Teso tukaba twine vice president koze ntakuruga. Twaza Karamoja hakaba hariho Honourable Peter Rukebisi. Twaza Rango Tukaba twine Hamson Obua, Chief Whip, na Hakuruga. Twaza Gulu tukaba twine Dokita Kenneth Omona, twine ba General Tema. Twaza West Nile tukaba twine Honourable Obiga Kani. Masindi tubaire twine Prime Minister na Hakuruga. Tomu tubaire tumwine omu Kigezi aha. So Rebecca Kadaga tubaire tumwine aha omu Busoga. Rallying them kuboreka abaana baabo eki bakubaasa kukora, kakye akutukozireho niki? Kandi boona bakireebire baareeba ngu egi puroguraamu niyo erikuza kuhindura ki? Eihanga ryaitu. Tuteekemu amaani, abantu bareebekye ngu baateekamu esente esente. Hati omwaka gw'omuntu kuruga Rubiriizi akaija kunu, omuntu kuruga Ntungamo, omuntu kuruga nkahi. So hati oshange buri disiturikiti eine common user what? Facility. Then n'abaana abararugye omu hub abari skilled baruge aha, nituza kukora, nitwenda emyanya aha muhanda. Ei tukuza kuteekaho. So tureebe nka hariya nka ku nka nooreeba nka Mbarara waaba nootaaha omu tawuni hariya aha Rose Form hari. Hati tuteho showroom aho. Enyima hazeyo production centre, abaana twabeegyesa okuteeka emigaati, bakeries aho, tufure emigaati. Bo bafunemu ki? Skill bagiine, bafunemu akasente, hati bakore. Twayegyesa okubaija, tuteho machines for free, baije bakore, baguze ki? Ebintu byabo. Abantu abu twatraininga omu industry hub baije bakorere aho then market neriho. Is that achievable as in it is too good to believe? No, you see ebintu ebintu n'okukora ebintu byona n'okukora. Abairaguju nomara twine eki tukweta black tax. Abairaguju omu bateekateeka ngu tihariho kintu kirungi ekikubaasa kubabaho. Kwonka ebintu byona nibiruga nkahi? Omu nkora. For example who knew ngu nk'ebeeyi ya tiles ngu omu Uganda erahwaho? Eraaza ahansi ebe n'omu buri omwe abaase kugura tayiro. But aba Kapeeka na Mukekeera bakatayo efakitore, tayiro ezabaire ziri aha mitwaro 12 zashuumwa zaaza aha mitwaro ena, emitwaro 6. Hati buri omwe weena aine ki? Tayiro z'omu Uganda naabaasa kwombeka. So ebintu, good things can happen. So nitwenda kuteekaho ebintu aho, industry aho kugira ngu abantu tuproducinge, Abantu barekye kuza China kuza kugura ebintu, kuza kugura emeeza, ebintu tubikorere aha. Tukwate tukore ebintu omu byoma, omu byoma byaitu. Tenda z'amashomero zikorwe abaana baanyu, abo abatarashomire abu purezidenti asikiringire akashoma, bakwate esente bazigire. After 2 years orugyemu, haije abandi abu turikuba twihire nkahi omu industry hub nabo begaite aho. Ensi egire ki? Ehindukye. Omukuru Raymond. Kandi twenda twine puroguraamu mpango. Or nitwenda kukora solutions Ninga turi kukora solutions ezikuza kuhindura ki hati nka concrete mixers, block making machines, all those ebyo byona nituza kuba nitubikora nkahi aha industry hub. Obwoma bw'okuteera ebicoori aba Mubende aba nkahi twatandikire Masindi abantu bari kukorera kimwe innovations man ti za liquid soap, ti za shampoo tiki byona abaana bari kukorera ki bakorera kimwe omu industry hub all over the country. Third, turuge aha ku importinga ebintu n'egyo emishoro ei nkureba abantu nibataka egire ki erugyeho. So twine omu nakugira ngu twine skilling, twine common user facility, twine 4 acre model. President akakiteekaho amaani aha labour day. Abantu bakugira ngu amajaani amajaani yabagira ati omu documents zangye ezi nahandikire amajaani nkaha gatarimu ati nkagamba omwani, nagamba fish farming, nagamba fruits, nagamba food na na kugira ebyokurya mbwenu eby'omuka nagamba n'ente. Hati egyo puroguraamu ye tugiine hariya. Abantu nimugira ngu timwine ah'okushomera. So buri hamwe, hati Rubaya waaza hariya Rubaya nitwegyesa ki? Turiyo nitu setting up, twahingira ebinyaatsi, twagira, kukwegyesa ngu noobaasa kugira ki? Kutungira ente akanya kakye. Kandi kiri omu ihanga ryona. Omu industry hubs zoona 19 eziri omu ihanga, waaza Acholi kiriyo, waaza Karamoja kiriyo, waaza Kabale kiriyo, Kigezi, waaza Kasese kiriyo, waaza buri hamwe hoona kiriyo. So nimureeba President oku atairemu amaani omu bintu ebirikwenda ngu bigire eki bihindukye. Then ekyakandi twine value addition. Twaba tutaine value addition, eri ihanga niriza kukyererwa. Kwonka ku okukora value addition, okureetingaho emirimo, abantu baganyirwamu. For example, nimbaasa kukozesa ekintu, nkira kukozesa example yaaki? Y'ekicoori. Ekicoori kyaba kiri omu musiri kiri aha mukongorero gwakyo, nikigura shiringi nk'ebi? Nka bibiri. Waakyanika kikooma, nowaayongyeraho omutindo, okahuruburira, okata omu buto, okateeka omu nanka omu ka paaka kari, hati ekicoori kimwe kibaire nikigura shiringi bibiri, ka tugire ngu kyayoma okakihuruburira, ekicoori kimwe nikibaasa kurugamu enkumi zingahi? Ibiri. Obu kiri enkumi ibiri, ow'akaveera yaatunga esente, arakitransipotinga kukitwara omu supamaketi yaatunga esente, omukozi arikukora omu supamaketi nawe yaatungaho akasente, abantu boona baagira ki? Baaganyirwamu. Egyo niyo barikweta value addition. So nitwenda tu emphasizinge value addition, buri nsi eine ekyayo eki erikubaasa kugira ki? Kukora gye. So nizo four components eziri omu industrial hub, skilling yonka, yes tugurajuwetingiise abantu b'okuhika 5000 omu graduation ceremonies ezi tube nitu ezi tube nitukora across the country but it's not tikugira ngu nikyo nikyo ekyo kyonka twine ebintu bingi ebi tukubaasa kugira ki Now hatabamu mushohwize because omuntu ariyo nakureeba nagira ati first of all there are some basic questions ebi omuntu arikwebuuza nimubakiira bakurugahi nibo baahi what is the qualification ogwo orikuza hati orikuqualifyinga kuza Rubaya naaba namanya ki nimuba nimwakiirwa then hati nka hati mubashohwize first of all nibatuurayo obwire bwingana ki kugira ngu imwe mwamushohoza naaba amazire bwire then hati ku mubashohwize barahi? So nangwa to correct buri intake nituba nitushohoza abantu bakuhika 5000 then intakes ibiri nka hati tugurajuwetinise intakes ibiri zombiri so abanya Uganda omutwaro gumwe eminyeeto efunire ki skills na certificates so okujoininga hub tinka amashomero agandi President ekintu akakyorobya President Museveni ekintu akakyorobya yakita aha level endiijo oba oragiire omu ishomero oraba otakazamuga Waaba oine emyaka 18 mpaka 35 ori free ninga ori ow'edembe kasita oba oine NIN yaawe ori ow'edembe kwija omu industry hub tukakwegyesa. Okubaija tukugamba rujungu, okuteeka emigaati tukugamba rucoori, oku okunanka okwosya ebyoma tihaine rurimi orikukugamba kwihaho kwega okakora. So niyo nteekateeka, evision ei President Museveni atuhaire. Kandi twebaza State House Controller na Madam Jane Barekye akitairemu emphasis munonga. We nka Accounting Officer wa State House atukiire time yakiheereza passion kureeba ngu egi program yagira ki? Yarugamu. Nangwa yagira yatuyambaho kugira ngu twongyeremu na ka value ka ka certificate omwana atakataaha ataine ki certificate so ku okwija iwe kasita oba oine emyaka 18 yaawe mpaka 35 nooza aha district yaawe abantu nitubaselectingira omu districts buri district eine district committee eriho abantu ikumi hariho chairperson LC5 Twineho chairperson w'ekibiina ekiri omu butegyeki, LC5 ou ndikugamba tikugira ngu n'aba NRM, aa hati nka Jinja, meeya n'owa nup kwonka ari aha kakiiko naakora, Mityana meeya n'owa nup nawe ari aha kakiiko, mukareeba Gilbert Oulanyah MP wa wa FDC nawe akaija nayejumbira omu, twine nanka ogwo Bakaruba Mukasa, Rev. Bakaruba Mukasa mureebire aha graduation so tikirimu by'obufuzi. Kasita iwe omwebembezi waawe niwe ou mwatoraine, we naakuhandiika. Twineho rdc, twineho DISO, twine chairperson w'eminyeeto, twine chairperson, egyo ni puroguraamu y'eminyeeto, eminyeeto nitukira kukompureyininga ngu gavumenti erikututamu puroguramuzi, kwonka egi tugibatiireho. Kandi chairperson w'eminyeeto yaaba atasayiningire aha foomu, n'amaziina titugaikiriza ag'okuruga omu disiturikiti egyo. Chairperson w'eminyeeto ni mukuru. Twineho chairperson w'abakyara, twineho chairperson w'abantu abaineho oburema aha mubiri, or people with disabilities. So, niko kakiiko na na district agriculture officer kugira ngu twine 4 acre model. So, akakiiko k'abantu ikumi nibashutama batoorana beneficiaries babasindika. Mubakiira, mubatraininga. Tubakiira, itwe tubatraininga emyezi mukaaga. Tokureeta mufarasi, tokureeta mankagirikani. Tokureeta manya eby'okweshweka, burangiti, manya ngu naaniinyenda ebyokurya, ninkoma entanda, manya ngu materials z'okushoma byona they are for free. Iwe ekyawe n'okwija n'omutwe gwawe n'ebijwaro byawe tukakwegyesa hariya. Now hati omukuru nabaasa kwenda kukubuuzaho kakye of course tutakahindwire. Abo abakushohora Do you follow up or you just started hati barahi nka hati? Hati niho ninkwizira. Now hati ehururu ei turiho n'okureeba ngu abantu abaruga nomwe okuhindura eihanga ti kintu ky'omuntu omwe n'ekintu ky'abantu baingi. Kandi egi puroguramu tukwatanisa na n'ebitongore ebindi. So for example nitukwatagana na UPDF egi niyo nigo amahe gaitu. So amahe gaine contracts z'okwombeka. Bari Isingiro, bari nkahi, bakatunga tenda ekitongore ekya engineering brigade ninga ekikwombeka eky'amahe. Hati abaana baitu abakuruga omu kwo nitushomesa n'okwombeka, turagaba twine courses mushanju. Nitwegyesa bakery, nitwegyesa okubaziira enkaito, twine carpentry, twine okwosya ebyoma, twine hair dressing, twineyo course endiijo n'okubaziira then na n'abombeki abo. So ni courses mushanju ezi turikwegyesa. So hati abombeki boona, ab'okwosya ebyoma, aba welding, aba carpentry, amahe nigabatwara. Aba engineering brigade nibabeetaaga abantu abo. Actually n'obu orikuba otakeegire, bo of course nibaba nibenda nka casual labourers so you can start as a casual labourer oyegyere aha murimo o improvinge, baashanga ori gye hati amahe gagira ki, gakwadoputinga nibatunga emitwaro ebiri buri izooba. So okwezi norya emitwaro yaawe nkaaga. Oriire bakubyamiise. Waija hariya haabu nkandi omu kyaro ndi aha matatu. Hati oija oyega, bakwegyesa ebintu ebyo, oshanga ori ori omuntu otandika kusindika akasente omuka. Ebyamanya naba nta naba hati oba boss. Abantu batandika kugira ki? Kwikiririzamu naiwe hagiraho ekitenso aha kyaro baine kukwebuuza ahakuba oine ki? Akantu omu nshaho. So ninteera omuranga eminyeeto yaitu yoona twena twije tugire eki tuzaho. Then hati tugizire ngu abantu aba aba hair dressing ninga ab'eishokye, saloon ni nyingi ez'okuzaho. Ninga nobaasa kutandikaho eyaawe. Then twagira ngu tailoring abo n'ababubaziizi. Then twatandikaho na naki na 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 ab'okukora enkaito. So tutakatiireho ago amakorero aga buri omwe kukorera hamwe then tukatunda twena hamwe tukatandika kukora tenders. Hati in the meantime twine program za gavumenti, twine emyoga. Emyoga, emyoga mujurizi niki? Haine ekikushomesa ogutari omwoga? Tiyo emyoga ei bakugamba tikukubaija tikukukora ki? N'okugira ekintu omu magara gaawe eky'okubaasa Hati egi kwekora. emyoga niyo yenyine ei tukwegyesa gavumenti eyakusapotinga already kandi focal person w'emyoga, coordinator w'emyoga omu district ni rdc. Rdc ka niwe ari aha kakiiko kenyine ak'okureeta abaana abo. Noomanya eky'okutangaaza abaana tibakutamu na transport kwija. District yaawe neha? How do they come? I come from Rwampara. Hati Rwampara ku bakuruga aha baaza aha district, baabatoorana baaza aha district, LC5, RDC, buri omwe aineho emotoka aho, nibabeetika babareeta Rubaya. N'eizooba ry'okuhuumura nibaija babakiira nk'abakama. So titurikuza kugira issues za nibatwara abantu b'ekika kimwe. Baabatoza nkahi? Itwe kandi Nitugaruka tubashwijuma, twine akakiiko nikabashwijuma, tureeba ngu ogu omwana ou baareeta niwe ahikire. Wakireeba? Ti mujurizi kugira ngu niho okukora aha disiturikiti hati waatayo omwana ataine ki? Atakwetaaga because ku mukureeta abaana abarikwenda za sosegi, abo nibakuteganisa. Kwonka mureete omuntu arikwetaaga, arikwenda obuyambi. Ntuura ndi aho, mbe ndi aho ensi nindeeba yansirandireho, hati niinyenda kugira ki? Omugisha gwizire reka ngukozese ngire ki mbe gye. So nikyo turiho nitugira ki nitu emphasizinga. So hati abaana abo ku bakumara noreeba aha district nibo bakuba babaresire kandi ba hati bagira omukwano ninga relationship eh nibamanyana na n'abebembezi baki baabo ba district coz nibo bazaire baabo kuriya. Now hati abo abantu nibo bakama omu districts kandi program za government zoona nka youth livelihood program egi esente z'eminyeeto, esente z'abakyara tibo abantu abakuzizaho. So hati oshanga ngu kyoroba abantu abo kugira ki kuzayo. Kwonka nituteera ehururu kugira ngu rdc weena ahu ori. Nambwenu twineho omushomo guriho ogwija gwa rdc boona n'abebembezi ba ba districts na councils kureba ngu abaana bagira ki babengyera kubasapotinga. Kwonka kikutangarize abaana be mbahereza obujurizi hariya omwana agira ati taata nyowe nkaruga okwe ba rdc nkahurira ekirango aha rdc ninga owa LC5 naija nashoma mbwenu ku mazire kushoma hati nyine nanye ntandikire kukora akasente ngizire ki haine n'ababaire nibagira ngu ati haine ngu obu tubaire turi Tooro Obu turi turi Tooro, obu turi turi nanka Nehegi Mbale, n'obu turi turi Hoima, hariho abaana abakukora omu hotels z'amaani kandi yaizire aha tihaine eki arikumanya, yaiga kuteeka emigaati yaagira ki, so nimbashaba na bagyenzi baabo ngu mutuheyo abaana nka bataano tugyende tubaheereze emirimo omu myezi egi mukaaga yonka. Eki omujungu akatwita okushoma okubaija okukora ki emyezi mikye kwonka omuntu ashoma primary Primary emyaka engahi? Nursery, Mushanju. nursery manya n'eshatu. Haza bakuha degree. Obajwara obukofiira aha mutwe bwa nursery. Okiruga aho, oza aha primary emyaka mushanju. Bagikucumita PLE certificate. Otaheena ya O level, bagikucumita endiijo certificate. Ikumi n'ena. Ezo zaaba certificate zingahi? Emyaka 14 yoona pu! Omuntu agiine ari aho. Okimubuuza oti, Uhmm, oti bishi ekitanda ka kyacweka tukore ki? Airukanga nakuronda omuntu kandi bariya abakugira ngu abatarashomire ngu aze kuteekamu omusimaari. Tihaine omuka arikubaasa kugira ki? Kukora ekyo. Uhmm, bakigira ngu noreeba ngu maama ngu eishokye rya maama ryajagarira. Kubanga ngu agize omu tawuni. Ninga okutega eishokye. So nitwenda abantu babe self contained. Ebintu ebi bagire ki? Skills bazimanye. Hati oshanga ngu omwana aizire hariya amazire emyaka emyezi mukaaga yonka. Hati wamwemereza n'abo abaana baitu abakuba barugire za Ntare za St Joseph's za Maryhill namureebamu. Mori aineho ka skill. Skill yagikwitse nkahi? Omu ngaro. So nitugira ngu abantu abatakubaasa kuza ahaiguru kandi mukashoma kare orujungu orwanyu biiha, rweyegyere omu by'emikono. Omukuru Raymond, what about the mindset change? Ahabw'okuba hati noreeba, tinkumanya mubandize mwa preparinga muta abantu, ahabw'okuba yes hati oriyo noyegyesa but hariho abantu abarikugira ngu hati ebyo ogu omuntu ou waafa wayoora okwo okatwara nawe narugamu. Hati eki ndikwenda kukugambira, egi puroguraamu mbwenu eretsirwe Ruhanga. Eky'okubanza twine mindset team erikwegyesa ekyo buri izooba. Nitwegyesa mindset. Itwe hariya buri kasheeshe okwimuka ni shaaha 11 n'ekicweka notandika na chakamuchaka. Wirukanga oba fit buri kasheeshe. N'okukyera nogira ki? 11. Nokiijuza. Chakamuchaka. Fitness. Physical fitness. Aha. Breakfast wagitandika shaaha emwe n'ekicweka, shaaha ibiri ni class. Eh? Kuruga shaaha emwe mpaka shaaha ibiri ni, ni breakfast. Oza omu class. Kandi n'akakyere nka karimu n'amate, n'akashukaari karimu. Noyekwasa ki? Hati oza omu class bagira ki? Bakushomesa. Waheza ebya class byona shaaha ikumi, hati tuza nkahi? Omwaza tutandika fitness again. Eh? Then ekiro N'okwega mindset every day emyezi mukaaga bakwegyese omusango wakora eki n'owakora omusango wakurosinga owa nanka okagira eti n'omusango ogu eki eki notwaza oti aha aha egi ni right yaawe eh? Uganda ekatandika ryari egizire ba president bati ebi nibyo bitwireho so hati omuntu ariku agira Mindset so nitwebaza ekitongore kya UPDF ahabwa mindset. Nambwenu ku mwako abaana nibambaha testimony mwaba mwine omuntu oku abaremire nimumureta omu industry hub nakushohora ari omuntu w'omutaano nomurubata orabaho. Okay, yebare munonga omukuru Raymond okutushoborora. Of course ogu nakurira presidential projects kandi ari omu byebi ebi ebyanagamba niyo his area of Naabyetegyereza, kandi nk'oku yaagamba nikwo biri bityo. Eki turikuteekateeka ngu nikyetaagwa ahabw'okuba emyaka yoona erabire okuruga obu independence, even before independence, ebi tutwire nitushoma tubitaireho question mark bwanyima y'okureeba abantu nibabiheza kandi abamwe bakatandika kwefuuza bwanyima. So ekyo nakyo ku kirikuba kiizire, the better. Omukuru Benjamin, Omwami Raymond yaashoboorora, waamuhurira, twena tukize obwire obu turikuteekateeka ngu Nitwetaaga kukora ebintu ebiri practical. So Uganda etandikire ekintu ekyo omu myaka etari y'enyimaho and nitureeba baingi nibareeba unemployment as a problem solved in future na n'ebindi bingi munonga. Where is this taking us as a country? Webare munonga, niinyenda kusiima engineer ebi yashoboorora nandi aha ninotinga so nandi oku ni tukira ku hariho constituent erimu nitugyeta economic policy erimu policy design and implementation nitukira kugishomesa abaana ba masters haza nitwega government programs nk'ezi ogyasesinga oku yatandikire oreebe ebi eriyo neekora hati obuuze omwana ari aha ground omubuuza oti nooteekateeka puroguraamu egi neeza kuachiivinga intended objectives? Obuuze omwana. Obuuze omwana. Iwe oku orikumanya in Uganda's context, ahabw'okuba ebi nitukira kubuuza n'aha PhD, in Uganda's context, iwe ei otwiremu, tinkwenda ogambe based on what I taught you, kwonka iwe otwire omu Uganda. Aha PhD level tokamakinga with a marking aid. Aa, you mark opinions. Oreeba omuntu eki ayagamba oreeba n'ahu arikuruga ogira oti ogu omuntu ahikire. Nooba oine that level of judgement. So ku yaanangambira naareeba they have a very good road map. Very good road map. Nangwa ku ku yaanagamba naayebuuza nti ahabwaki gavumenti neekwata over one point something trillion ekazita omu parish development model Ahabwaki tutakureeba nk'ezi factories because egi niyo ebaire eri eshaara yangye. Ahabwaki ntakureeba factories ezi ari nagamba aha ruguuto aba abaana be my my worry nk'oku wakibuuza abaana ka bagurajuwetingire over 5000 egi eshaaha nimba tracinga nimbashangahi? Naaba niinyenda kukorekitinga data twine eki barikweta control twaba turi omu research twine eki barikweta control group nokwata project ogiheereza Raymond Mugye oti Raymond nakuha skill ya engineering okwata ondiijo omureka ataine skill ya engineering oba hati nobaasa kureeba hariho Raymond omuntu ou yakuzire nawe aha kyaro atarashomire and you bring him now hati oba comparing ogira oti aa okushomesa abaana engineering is good look at Raymond look at this one. Hati ogu naari control. Hariho bakweta control eh, naiwe oihamu okateeka aha rubaju nke- nk'eya Raymond. Hati tukaaba nitukwata omuntu ou baatutrainingire at a certain point in time ogira ngu tukaza omu area egi twihamu abantu bati abu mwabas abu mwasigiremu ndeeba mba ba matatu Tiba- tibakurya na doora buri izooba. Ogu ou twihiremu Raymond naagira ngu na okwezi Naaba aine nk'ekyankaaga. The question is it true? Waaba tracinga noobashangayo? Kandi ni ryari? Because kutandika project yoona you should have a com tukira kugyeta nka supply chain. A complete chain ni waabatandikira aha, baine road map nungi up to ahi baakorera. Na baaheza bari nkahi? Kwonka oihiremu eki yaatugambira kuri tukamanyira ahi bakuza. Now the question is, esente eziri omu ezimuta omu parish development board ruri nimuziha abo ababa abantu abataine na mindset change ei yaagamba. Now to me esente za parish But I development wanted to model ask. zikabaire nizigyenda aha muntu arugire omu I was hub. coming to ask like why are you worried about PDM? I'm so worried because you are giving money to someone without ebi yaatugambira. It's very dangerous. They Aba were bantu not prepared. They were not. Oijuka ogwo bamwimukiza everyday ngu buri mwazyo nibamuzaho bamutraininga. Ninka ei bakweta patriotism. Yes. This is like what happens in Kyankwanzi. Ti I've never been in Kyankwanzi but nibangira ngu Kyankwanzi ni mindset change. Omujungu akatwiba ata? Noogira ngu ebi bakukora nibatwenda ninga tibakutwenda? Ahabwaki nooshomesa omuntu ataine na skill aheza P aheza degree naaronda omurimo gw'okuhandiika kyonka. Mute omu ofiisi abare esente z'abandi kwonka atakumanya ei zikoreirwe. So oreeba ngu it's a very good initiative. Nawe ngaruka mbuuza gavumenti ka mwine aba abantu ab'okushoma, why can't parish development model money go to someone already with a mindset change because n'obu bakuba bakutugambira aha ngu PDM neija ngu nibaha sente kwonka nibaba training to a greater extent tibakuba traininga nkaabo. Hariho omuntu ambuurize, wanyutsya eki omuntu ambuuza. I think today is Saturday, orwakashatu wiiki egi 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 ei niitwe turimu egi. Omuntu ambuurize yangira ati, beitu esente ezi za Parish Development Model nkehandiikisa? Tibakampikire kwonka zikiriyo nti kandi noshusha bakiriyo nibagaba kwonka nanye tindi well versed kwonka at least nimanya ngu bakiriyo nibazigaba esente zikiriyo nizigyenda ahi zitakakye niziza kuhikayo. Hati mugira nti esente ezo tikugira ngu bakagaba baheza zikiriyo nizigyenda ati so nkiine amatsiko nanye ati ahabw'okuba nkahandiikisa ati kwonka weeza ati reka nkubuuze nti aha because people think I know almost every government program hati angira ati iwe kokuba noreeba nogira ngu esente ezo nibahotoka kuzibanja. Hati ekigyendererwa kye we naazenda ngu naamanya ngu tuza kugarukayo. N'eza gavumenti z'okugaruka. Naazendera kuzirya. And many ni baingi ni baingi munonga abari batyo. Ogwo omuntu eki akubuurize nibamanya ngu esente za gavumenti tizikugarukayo. N'obu baabashomeise ngu nizo ez'okugarurwayo, n'obu baabashomeise but the Aha mindset mutima. change aha mutima nibamanya ngu aa Akasente esente za kakari. gavumenti. Hasho nooha? Who is government? Ati n'akasimbo. Ni Museveni mbwenu nogira ngu president Museveni naaza kwija owangye anshabe esente ezo? N'akasiimo ka muzeeyi k'okumuteerera akaruru. Many. Now the question is, abaabaire niba niba nibashomesa aba abantu mindset change, really omurimo bakagukora? Ku babaire baagukozire, is mindset change for one week? Is it a training for one week? The answer is no. Ekyo eki ariyo naagamba niyo mindset change? Kubuurira omuntu, ku noogira ngu nitwega Baiburi tumanya ngu n'okujunwa n'okureka ekibi, Kyakikuru nituzayo omurundi ogu gumwe turugayo tutaha. Twakuba nitugaruka aha kyaki. Kwonka hati abamwe bakatandika na puroguraamu za buri izooba kubagambira Yesu ku ariho ku ari omujuni. Abasiraamu babagira ngu murekye ekibi, Fri nangwa bo nibashaba n'emirundi etaano na buri izooba nibaza omu muzigiti kushaba kugira ngu Ruhanga ariho kandi mukore ebirungi muze omu iguru. Ahabwaki nibatushomesa buri izooba kuza omu iguru? Then ogira ngu mindset changes for one week. To me the design ya nk'egi ya parish development model ezi esente bakaziihireyo baziheereza abaana ba ba engineer barikugamba. Tibakucenga. Tibakunchenga. Kwonka nimbi I believe engineer na n'abantu abandi nibabaasa kukyetegyereza eki nkugamba. Omuntu ou oequipingire with a skill okakora mindset change niwe omuntu oshemereire kuba nogurira ekiharani okakimuha. Actually abaana b'ogu abu arikushoza nibo bantu abakubaire nibakwata sente that one trillion more, more than one trillion bakabaguriramu equipments bakaba ba, those factories zikabaire ziri set on hubs ei bari. Those are niba, these are the people who need that money. Why? Mindset zaabo zikahinduka but it is a complete thing. Hati omuntu who works under parish development board nagira ati reeba omuzigu ogwo ariyo naita program ya government but the answer is no. Wakimanya. No, nikyo ariyo nagamba eshaaha egi. I have been on different radios n'obu okuruga omuntu nateerera esimu ngu ogwe weena nabaasa akozesa emitwaro ashatu akakora ebintu nkaku I had a mindset change nkaruga university ku nagiye kutandika chapati nkanyine kuza kushaba emitwaro ashatu kuzitandisa chapati kukora chapati nkanyine nkanyine degree I was waiting for graduation kwonka omuntu wamukwata ari ahansi kurya atiine kyakumanya omu training bitu yo week nibagibaha tekuhika ni one meeting or three ngu we, we, tukabashomesa. But why do this one train them every day for 6 months intensive training? Residential. Eri in house. Eri in house. Kuruga akasheshe mbwenu it is Continuous process nibaguma nibakuburira ikunoja. Why do you think mene ebimwe ebintu nibigyenda binshobera noteekateeka oti ahabwaki ogu nenda everyday training ameezi 6? Mindset change. Kunda Uganda yaawe, kunda aba abantu kigumire kureba omuntu narabamu nayosya ebipiira aha ruguuto bakazamu bakabyosya. They cannot. Kwonka omuntu waakyaro kuriya ahansi kumuha 1 million, I know my brother is a beneficiary of that money. I know what he's doing with that money. Hey, Nimbimanya. Are you not reporting him now? No, I'm reporting, but They I'm can face saying you bakuguha nibafuna. Weja noija nombuuza, I have my relatives, close relatives. I'm a researcher. I know abaihire esente abarabara bucha bakabagira ngu it's a mindset of within myth ngu sente zikutaha omu nju otariro bakagura okirogura amezi ishatu z'enyama. It's a myth. Whether you train them Yasarra. Akayashara nibakweta okushara sente nizitaha zita omu nju otariro akagura kiroguramu ishatu z'enyama bakazirya. Hati yatandikira aho mukyara tukore ki? But after eating on that money, kwonka ezo esente zikaba ziri ez'okurya waziha abaana boobwo abashwize, it would be a different story. Now I am calling upon government to rethink. Why can't you get parish development model money? Okazikwata okazombekamu amakorero gaaba abantu aba trained. Hati mukabaforowinga muta kwonka seriously you know. I have eye witnesses. I'm a researcher. N'ebimwe ebintu n'okugira ngu nitutiina ku releasinga such reports because you would be arrested wareeba the truth on the ground. Ama- Twine freedom omu Uganda. No, omwe no- tokushoza ebipapura fa but na- data ei nkolectingire nkakolect Akazikwatira agomborora yaraba aranka. Akatakeshikiremuka is my own brother atakeshikiremuka kilogram ishatu akaija nazo yaha omukaikuru wangye ati rya buri sente za gavumenti zitahiremu ati owaitu nitukimanya tutyo hati nyebuuza abe mbashomesa mindset change ona bakashomesa aba abantu ngu it is a myth sente nobaasa kuzibiika otaguzireho nyama the answer is no. Akabwato okakora otariire okakora otakariire because now you eat first and the rest follows. Nobaasa kukigamba oti but this family has been Nazo eating. sente z'okurya. Nazo ez'okukora. This is our business. nibanza Kwonka ngu owaitu zare, ibyo by'amaguru. owaitu oba myth omu Runyankore niki nikimanywa N'enyikiriza ngu kwonka etariyo. N'enyikiriza etariyo. Kwonka bitari byo. Haza Batakubyikiriza. nikinsaasa munonga kugira ngu gavumenti ereebere omu kintu kyaba munonga. N'aba bariyo nibagamba I saw in 2020 ku ngambiire program nazo nabashoma. What are these people doing? Nari President Museveni akagira ati mumpe 130 billion. Tinkumanya noija kungambira esente mukazitunga? 130 billion zibabaire babahaire ngu batandise baine 19 hubs nizo ndeebire. 19, yeah. 19 hubs ku naaninzireeba ngira nti 19 are very small. Then ku yangamba n'ebi bariyo nibakora they are doing the skilling now and the, which is a combination of mindset change. Common user facility nooza kushanga ngu the machines are not yet enough. Of course we are stretched. Aba abantu abakwenda ngu mwije mu welding eki mwije mukwate ekishushani those imaging the machines are not enough. 4 acre model it has been a preaching ekyo kiriyo nibaasa kukyegyesa n'abo abarimu eki nangwa yo 4 acre kambe ngiteire aha rubaju I'm looking at these skills Germany na China tibakupromotinga degrees they promote this a 16 year old child tibakushara kubireeba aha Facebook ngu Uganda turi aho we are speaking tongues omu church we are good omu kuspeak omu kugamba endimi omu kanisa Kwonka, eh, nitugamba endimi we are very ha, the spirit can, the holy spirit can speak can move in churches kwonka abachina bari aha they are joining parts of different things nibamba bitworeka hati eki nikyo bariyo nibarwanisa why can't we follow China's growth model tukikwibinga aba abantu haza tukabateeraho facilities kwonka ebyariyo narira aba abaana abu bashweire there are very few UPDF abetwire hariho abashweire n'ebiharani kwonka tibabaha kiharani kutaha nakyo muka I trained a boy nkamutamu emitwaro nshanju this is a true story nyine I have a cousin brother n'omwana wa, wa, wa nyokorume wa, like na, ishe nazarwa na mawe nkamutwara namwegyesa ekiharani emitwaro nshanju nizo school fees ezi naashashwire yaashomera aha ndiijo muntu ku yaabaire naaheza ati naagura ekiharani ky'emitwaro 50. I am I'm proud of that boy. Very proud. How much is the school fees? Abaana abu naaheereire abu naashashuriire degree bakagiheza abinzairwe nabo. Mazima tinkumuterera nti nsindikira million akagimpa. Several times ngiire omwana ogu nti oka Nooba nootambura ogyire nk'ekizibu kya one million, is this boy n'ow'okuwikiriza? Reero ari katete w'ekiharani. Niimuteerera nti mpeerezeho million akugira ati ngiine naabiika na sente z'omu sacco. Nkamu ku yaabaire naatuura naanye akareeba Ati nzikweta. Na tinku we don't harimu sayininga aha. Nambuuza ati nkushangye omu tawuni Ninga nkusiime. ka noomanya ngu ninzibiika aha sacco egi. I get amazed. Thank you. Aba nikyo bariyo nibakora. Now the challenge eri na n'aba nabo nawe akatraininga emyezi mukaaga nkaba ninshomera Kampala nkiri aha masters yashoma arikuraara owangye yaruga eka ninyija mbarira naija nawe. Eki namutwariire nkamuha emyezi egyo eshatu ya rent. Nkamugira nti otarinterera eizooba na rimwe ngu toine byokurya. Emyezi eshatu ya rent n'ekiharani ky'emitwaro 50. Rent eyaaba erimu ekaba eri emitwaro 15. Now you gave him money for rent without food. No, aho aho kakaba kari nk'akahunga for 3 months. For 3 months because noyenda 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 enshaho zingahi z'obuhunga. That boy are more important than a degree holder. True. More important washanga ebintu ebi ariyo nakora ebyayongiireho hati ningira nti ati ati my landlord akampa okwenyima nyineho ngu n'enkoko zangye. Guy ari aha mahuri omu kasheeshe naarya breakfast eriho amahuri, nyowe obumwe tinkugireeba. Aba nikyo bariyo nibakora. Now what, what is my prayer? Eshaara eyangye negira ngu President Museveni wareebera eki, ahabwaki otakukwata sente kugira ngu omwana yaaza kushora, ayaaza kushora omu hub egi, n'obu mwabe mutamutaire omu industry egi ei mukugamba ei mukwenda kwombeka because that is wrong plan, ni long term plan. Ahabwaki atakushora n'ekiharani? Mukama ngu mwamuha ekiharani nk'oku na. Ahabw'okuba ogwo ou waaherize kumutrustinga ku ari changed. Mindset ehindukire. Yes. Haza So mwamuha nomutrustinga n'ekiharani. n'ekiharani. Naabaasa n'okuza omu maisho g'ebaraza y'omuntu atandikireho. Ndiyo nindonda the follow up now, the, to complete the chain. Kugira ngu ou waaba otaresire mu industry, but you have, oine trust, n'obu wakugira, abamwe nibakugira n'ebiharani babiguze, it is true. Kwonka na hariho akubaasa kuba nk'ogu my cousin brother, atarakigurize kandi ou nkuzaho nkagira nti nyenda million akagimpa. So oweranda omumwegyesa obwa kapenta ahabwaki mutakuba mwine tool box zanyu kugira ngu oyaza kushora weena aine eranda ze, aine machine z'okushara, aine the basic ei bakweta basic tool box. Egyo that is my prayer. Transfer parish development model money Give it to these ones abu ohaire abu ohaire skills. One of the na na challenge endiijo ei ba ei twa ei nanikugambira, Uganda has a labour force. Wareeba abantu abu twine the age between the age of 15 aba nibatandikira ahari 18 kuza ahari 35 niwo niyo youth ou bakugamba. Kwonka wakureeba population y'abo abantu n'abantu baingi. I was tukaba turi aha naiwe mujurizi turikugamba aha kintu ky'abaana abaku aba abakutandika primary batakuheza. Statistics za 2023 nizikugira ngu abaana milioni emwe n'emitwaro 98 bakaza omu primary one. Ne, it was around 800 abaaherize. Milioni emwe tibara tibakumanya ei baagiire. Milioni emwe y'abaana babaire bari omu kyaro aba bariyo niba addressinga that question. Mbwenu nyebuuza, have you ever thought of those people bari nkahi? Nibo aba bariyo nibakwataho. Kwonka shi the, the selection criteria, manya naashomaho report. Ngu omu disiturikiti ya Dokure hakazamu kakuyegye barundaana abantu kuruga omu nashomaho ni sub counties yaaba eri eya ngu ni Agwata na Doko. Nibo baihiremu baabo bonka sub counties ezindi bazi ignoringa. Kwonka amakuru ku bahikire aha disiturikiti egyo lisiti bagiteera bagaruka bagarukayo bakuronda the genuine list niyo nagamba egyo checking committee kugira ngu samples z'abantu abafevaringire family members nk'ekyabaire omuri Dokolo district bakahika aha district bajanga ku bagiire kuba training nakishoma omu report kuba ku bajangire ngu bagarukayo bafuna a genuine list y'aba abantu. Tinkumanya message egyo oba my mother knows but we have very many people n'abari omu rukazo n'abari nkahi abatari equipped with those skills kandi abarugire omu mashomero and they are trying to address that why can't you ahabwaki gavumenti mutakukwata sente za parish development model mukatwombekyeramu mukaha n'abaana abari trained ezo machines You're seriously fighting against a program that is benefiting millions. Nima- nyo- ni baingi abatarikunyenda Kwonka ninza kugamba n'omuntu ayetegyerezeho there are people who subscribe to my school of thought. Kwonka haine omuntu ari nagira ati eki arikugamba omwana ou batrainingire baka bakaha ekirani nyine live example nimbaasa kukutwarayo. Mazima that boy ta nante nkamugira nti onterere ku origaruka kunterera onterere esimu orikungira oti niinyenda kugura plot, plot nungi nibagigura bata eri genuine. He has called me several times. Navuga akaharani ke. Ekiharani nkamugurira original. Nangira ati ekiharani kyangye eki wanguriire kikafa gituburi nk'obu. It's not these common ones. Okamukwasa singa. Mm, teri singa ni type ya machine niwe abaire nagimanya. Even me I did not know. Niwe abaire because we akabikozesemu for that long emyezi mukaaga akaba namanya the genuine one akaba nakimanya. Kandi nanye kugira ngu nkazaarwa aba aba nanka aba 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 tailors, my mother is a tailor, my dad is a tailor, nkabanza nabuuza nti bisha ogu omwana ekiharani eki ariyo nayenda kugura nakyetegyereza? I was checking as, as someone who is like a vision bearer, nka niinyenda kucheckinga kureeba eki ari nangambira nikyo. Bangira ah ki yaakushaba ekyo nikyo kyenyine. Ogu omwana aine ekiharani, very proud of him. Nibabeegyesa hati nimanya ngu nibabeegyesa n'ebya finance kugira ngu you, you, oshemereire kuba oine account. N'obu okutayo eshiringi 5,000 buri izooba but have an account in life. Kutaza mu betting, kutaza mu biiha. N'abandi nibaheza bagarukayo noomanya ngu hariho eki barikweta the behaviour change neetwara obwire buraingwa kwonka emyezi mukaaga is a very good time kushanga ngu nooyegyesa omwana everyday. Nikyo nkudautingira parish development model. Imwe abaakozire training how, how long did you take? Baakweta bakakugambira nibakugira ngu n'okwezi tikurahweire bakushomesa omuntu buri izooba mindset change. Enyima ho waaba noreebeka orikushusha nk'orikusapotinga eriya Operation Wealth Creation Operation- yo bakaba bagitungiire Now, nka human Operation rights. Wealth Creation advantage eyaaba eine n'okugira ngu it did not involve okuholdinga cash. Omuntu akaija kushaba enanasi, kigumire kuzitwara akabura kuzibyara. It is rare. Abaihire enanasi bakaihayo ebiti by'omwani bakabura kubibyara. Nkaza omu field, I myself, Naashanga omushaija nibamweta Petero. Ahabwa twine eki barikweta confidentiality omu research, tindabagambira ahu arikuruga. Petero akaihayo omwani to the level yaayongyeraho abakazi abo bashatu. Akaizi ee harimu abantu nk'abo abaingi bakabenefetingamu omwani ogu baabyaire gye eshaaha bari aha kushoroma sente. Petero we ku omwani gwayeyongyeire, yaashwera omukazi w'okubanza, yaamurondera omwanya ogundi. Hati eki twamukwatiire twizire kumucondooza, turiyo nitukora research ahari we, akaija yaagaruka hare aha disiturikiti aizire kushaba ogundi omwani ngu omukazi ou yaashwire ondiijo owa kashatu akaba atakatungire shai. Naabo ba Petero barimu baingi nk'abo. Kugira ngu noobaasa kugira noobaasa kugira ba Petero abakweyongyereraho ebizibu. Kwonka yaaba ari n'eki nkugira ngu akaba atari na musiraamu kugira ngu akabongyeraho because incomes increased, hariho kugira ngu when incomes increase ngu women are a source of productivity, nibongyera productive sente ezi barikuba nibakureeta omuka niziba ziri nyingi. But ekaba neeza omu bantu directly and an eye witness naruga nakugambira ati operation wealth creation niyo yampiire enanasi ezi, niyo yampiire omwana ogu. Because akaba atwire omu kuhinga ayizire ku ayafiireyo akaza ku applyinga akaba atwire omu kuhinga already akaba aine eki yabaire nakora. Now this money is going to someone ou ndikuteekateeka to me tumutransformingire gye. The training is not intensive nk'eyaabo ei bakuheereza and again waazimuha otakumanya ebizibu ebi aine. Twine baine ebizibu bya school fees, baine ebizibu by'ebyokurya themselves they don't have food. Ka kari akasiimo nk'oku bakugagamba it is okay but on paper work that money has to be paid back. Okay, program nitugyeta Akadaara turi aha TV West nka buriijo kandi turiyo nitugaaniira aha nshonga egi nk'oku waagireeba kureeba oku hariho enteekateeka aha rurengo rw'eihanga y'okuhindura abantu na munonga eminyeeto kurabira omu kubaheereza emyoga, lifetime skills, emyoga ei baraagume nibabaasa kwekozesa mpaka kandi bakakora bakaruga omu bworo ahabw'okuba ekyo kiine akakwate n'okubinga ebizibu bingi, okurwanisa obworo, okubinga eibura ry'emirimo n'ebindi nk'ebyo. So niyo turiyo nitugyenda nitugaaniiraho, nituza kugyendera kimwe kuhika shaaha mukaaga, nambwenu hati turiyo nituza omu kahuumuro kakye, katuhuumure Ku turaagarukye, nitwija kwija nitugyezaho kubagabaga aha nshonga niyo emwe, kwonka ekihango munonga turikugyezaho kwihamu oku twakubaasa kutebeekanisa ekiriho kukora gye, eki barikweta perfection omu rujungu. Otaruga aha TV West, nitugaruka bwanyima y'akahuumuro kakye. Webare. TV West nehinda. Nehinda. TV West nehinda. Nehinda. Eiziina ryangye ndi Atwire Sharon, buzima nimpurira nk'okushemererwa kuhango munonga ahabw'okureeba ngu mpangwire omu kazaano aka aka Yoola Omudidi, buzima nimpurira amashemererwa maingi munonga. Mbaire ndi aho nayekyera mesegi aha simu yangye ngu wahangura emitwaro 50 omu puroguraamu y'omuneneserezo with Kachina. Ku mbaire ndi aho nawe yanteerera, mbwenu nimpurira okushemererwa kw'amaani munonga, nimbashaba nimpiga abantu mwena ngu mwongyere muzaane akazaano ako, buzima n'eby'amazima nibikora, nyowe mpangwire nyine bizinesi ya mobile money ndiyo ninza kwongyeramu. Nkagumizamu ninkora nomiga star bibiri 38 star 3 star 10 buzima oba omuhanguzi nkanye ningira nimuraba atwengye. Oyu n'omukoro nk'embaga, AGM za sacco, graduations, emipiira n'enkungaana ezindi. Nooyenda ngu abantu bazirebe live nainga shi butunu aha TV West? Otafeerwa omugisha ogu, obwahati TV West neebaasa kworeka omukoro gwawe aha kabeeyi akakyendeziibweho live nainga shi butunu. Tuhikirire aha ofiisi zaitu omuri Boma, Mbarara nainga oteere esimu egi eya nooti ina, 14, 33, 7 0 0. TV West neehinda. Sunday. From the moment gye wannonda ompadde birungi era ontwala walungi ate. Bingi nibambuuza ebibuuzo. Okushaba n'okuhimbisa nikyo twebembeza buri kaire obwo turikusiima Ruhanga ahabw'ekiconco ky'amagara agu atuhaire. Buri Sande shaaha ishatu z'akasheeshe aha puroguraamu ya Ndyamusiima Nta, nituba tukwiniire abaheereza ba Mukama abarikwiza omwoyo waawe n'ekigambo kya Mukama hamwe n'abo abarikuba nibatuheereza obujurizi aha byababaireho n'oku babirabiremu. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV Premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Noyeshongorera omu kwaya y'Abakristaayo ninga y'Abanyakatoriki? Haza nimweshongora kurungi munonga? Vision Group yaabareetera empaka eza National Martyrs Choir Singing Competitions omu murikutungira omugisha gw'okworeka etaranta kandi mukasingura shiringi miriyoni emwe cash. Kwaya yaanyu eine endasi? Rikodinga akatambi k'edakiika ishatu murikweshongora nka kwaya ekyeshongoro ky'ediini mukasindikye aha WhatsApp noti 776 87 75 28 muteho n'eiziina erya kwaya, eiziina ry'eiramizo ryanyu na diocese okubaasa kwejumbira omu mpaka omu murikubaasa kusingura ekihembo rwiguga. Empaka eza National Martyrs Choir Singing Competitions nizishagikwa ofiisi ya First Lady, Equity Bank na Crown Beverages. Eiziina ryangye ndi Atuhaire Sharon, buzima nimpurira nk'okushemererwa kuhango munonga ahabw'okureeba ngu mpangwire omukazaano aka. Akayoora omudidi, buzima nimpurira amashemererwa maingi munonga. Mbaire ndi aho nayekyera message aha simu yangye ngu wahangura emitwaro 50 omu puroguramu y'omuneneserezo with Kachina. Ku mbaire ndi aho nawe yanteerera, mbwenu nimpurira okushemererwa kw'amaani munonga. Nimbashaba nimpiga abantu mwena ngu mwongyere muzaane akazaano ako, buzima n'eby'amazima nibikora. Nyowe mpangwire nyine bizinesi ya mobile money ndiyo ninza kwongyeramu nkagumizamu ninkora. Nomiga star 238 star 3 star 10 buzima obe omuhanguzi nkanye ningira nimuraba atwengye. TV West Nehinda. Nehinda. TV West Nehinda. Nehinda. Twagaruka puroguraamu nitugyeta akadaara turi aha TV West nka buriijo eriizooba n'orwamukaaga n'ebiro 11 turi omu bwire bw'okubara abantu ahu baraakuhike cooperate ebibuuzo bigarukemu nk'oku biri ahabw'okuba abamwe otakaagira oti nyowe nibampa ki tihaine eki baraabe nibaha tibaine sente ebi ebya wantsigira ki otakaabibuuza then ekindi kuba oine egaari kandi hati ogenda kubooreka ngu togiine Hati kandi noza kuba wabaha ekishushani kitari kyo ninga you know otaka expectinga ngu obundi haine eki bakwenda kukuha mbwenu okagira oti hati naanye nyine epiki kambagye ngu tinyine eki nyine nibaza kugira eki bampa hapana kandi nabwe n'eki oine nakyo otakakyeyaka kugira ngu otabagambira eki oine so let us be real tugambe ebintu ebi baraabe nibenda tuhereze ekishushani ky'eihanga ririmu so that we can benefit because we are the most beneficiaries of this nitwe tukukiganyirwa munonga kyaba kikozirwe gye Vincent Mujuzi nyine omwami Raymond Kamugisha aha okuruga omu presidential hub uh, presidential projects and uh, Benjamin Musiita omwegyesa wa economics omu university uh, omukuru um, Raymond Tindikumanya kwiha presidential projects nizitandika okuruga obu baronkinga projects ezi zikatandika na n'emyanya za 19 omu ihanga of course tekumara nitukikiriza twena ahabw'okuba hati ku orikureeba Rubaya egi wagyenda nobuuza nka Rwampara waaba otagwire omuka eyarugiremu beneficiary people have not heard about them ninga abandi bakazihurira tibakumanya how to trace them hariho plan y'okuzongyera ninga ninga nkaimwe abarimu Obundi kugira oti nituteekateeka ngu twaruga aha tushemereire kuba nitworekyerera aha road map ei mwine neeyoreka hi? So like omu myaka nk'etaano ikumi iwe nk'omuntu noobaasa kugira oti nituza kuba turi aha and we shall have achieved ABCD. Webare Mujurizi, egi puroguraamu ya Industrial Hub abantu bagikunzire munonga munonga munonga. Mbwenu kwenda ngu egire impact, Hati wagyendera aha bihandiiko bya National Planning Authority, omu Uganda twine eminyeeto miriyoni 360,000 ab'okwenda these skills urgently, urgently coz bari omu group ei bakweta NEETs, they are neither in education, tibakushoma, tibari under any training kandi tibari under employment, bo bari aho. Ahu bari hoona omu bicweka byaitu ebyo, 3,600,000. Capacity ya hubs na na Kampala Skilling, twine capacity buri mwaka kushomesa abantu 20,000. Mbwenu wakwata 20,000 okagigabisamu aha 3,600,000, nobu bakuba batakuzaara, noyetaaga emyaka 180 kubashomesa. Meaning Kwenda kukora impact y'amaani hati twine kukwatira hamwe. Nambwenu niteera omuranga amakanisa mutandikyeho skilling because abantu nibaija bareeta esente bazibahereza. Amakereziya mutandikye skilling, emizigiti mutandikye skilling. Then ekitongore kya DIT nakyo kibakwatireho babahe certifications. Mbwenu n'omurimo gurikwetaaga kukorwa buri omwe. Ba memba ofu paramenti, ba LC five, abantu boona abaine akasente, Mutandike kusikiringa abantu b'eihanga. Imwe ab'okukora amashomero, mukukora amashomero kugira ngu murigirwemu esente, eishomero nihazamu abantu bakye. Ago amashomero nigazamu abantu bakye kandi nago amashomero nitureeba ngu gariho maingi kwonka skilling harimu abantu bakye. So abakwenda ku investinga, mu investinge omu ki? Omu skilling, mugize abantu emyezi mukaaga, eihanga eri tubaase kukwatiranaho coz tikintu ky'omuntu omwe. Yes, wayegyesa abaana ebiharani okegyesa ki okabaha certificates even if mpora mpora okabakwatiraho mpora mpora. Charity organization mpora NGOs nyingi omu Uganda nizikira na na n'emotoka ziri aha district nizikira n'emotoka eziri aha district. Mbwenu NGOs muhinduke muze omu ki? Omu kusikiringa abantu muruge omu bya capacity building simanyi biihe amanya abantu manya abantu bamaze omu nkiiko President Museveni abaire nabigamba Kenya. Nk'okuba noshaba esente za ba donors bo nibakuha ngu capacity building, enkiiko, simanyi kuza Muze omu hotel munywa hotel chai kushutama murya ebya chapati. chai ebyo nibyo bakutamu sente. Kwonka wagira ngu aa nanyenda kukora aka akaguuto aka tibakwija. Nibakururuka mpora. Mbwenu twaba nitugira ngu abantu boona omuranga baguteeke ki omu skilling. So wambuuza. Where do you see this in the next 10 years? Hati skilling egi nikyo nikyo nabanza kugambira kugira ngu buri muntu weena ahu ari omu muringo gwe arunde oku araskilinga omuntu. Nk'oku oku yaskilingire ki omurumuna hati niwe ari productive. Hariho abantu twine akasente kaitu kandi noyetaaga miriyoni emwe kuskilinga omuntu aha ka ninga emwe n'ekicweka. So hati twaba nitugira ngu skilling hubs eza gavumenti. Puraani eri ngu hati ekiriho n'okugira ngu tugire common user facilities. Tube nituteekateeka ngu immediately tugire two common user facilities buri region. Hati region eyaitu eya Ankole yo eri stretched eine administrative units 17. Administrative units 17. Kandi ekintu kyaitu kiri fair tikirimu corruption. Nibakwata enamba, hub neetwara abaana abiri ana. Ankole so bagabisemu 17 so nka 13 so buri district ereta abantu ikumi na bangahi 13 nambwenu chairman Mucunguzi wa Ntungamo na member of parliament waabo ogu yoona Musinguzi yabaire nateera enduuru ati taata noreeba ati Ntungamo ati nimutuhereza abaana 13 municipality 13 na nakuriya district 13 hati manya nitukiine kuturakine mwamutongyeire esente nkahi omu parliament. Tukongyeraho ki? Capacity. Nibyo ogwo ebi yaanagamba. So, reka tugire industrial hubs, tugire oshangye ngu Rubaya yonka ei tutandikiireho ebanze etandike kutwara abantu rukumi. Hati yaayegabisamu emirundi ena, nikimanyisa ngu baaruga ahari 13 twaza aha bantu ana, ana, nk'ataano na babiri. District emwe. Hati ku turaheze kwigusa ekyo, that is twayongyeraho dormitory capacity tuka expandinga, ebyo byona nibikorwa akasente. Ekindi kwonka itwe omu plan yaitu ei turikwenda ku meetingira cabinet n'okugira ngu tugireho common user facilities ezi twaba nitugamba ag'amakorero. Kutaho eikorero eririho showroom na workshop enyima na ekaba na upskilling centre hariho na production lines abantu Bakaija tukakora za concrete mixers, tukakora machines za ki, ebi rokari aho ebintu tukabikorera aho hati okashanga ngu omwanya gw'oku importinga ebintu za kahuuba, mbwenu kahuuba kushanga nibagikorera nayo ngu eri aha nanka ngu bakwire kahuuba gari omwika ngu neruga China takagura, empitirizo oreeba obuti bw'amaino oreeba ki. So amashuuka bi byona ebyo nitwenda hati tubikorera. Then bo bareeta ebiri complicated bareeta amamotoka nabwo twatandikire kukora emotoka omu Uganda bareeta amamotoka agatakagiire ki agatakakanyire. Na twine na partnership with na Staunch Machinery nibenda kutu nanka kutu licensinga kugira ngu tukwatanise tubaase ku assemblinga aha generators these big generators zari enkye empango munonga. Hati eki ekyenyima bakiweldingire aha hati bariya bareeta omutima omunda bagugaitire aha na za mota ah ekintu osanga embarira aha generator netogota aha yagyenda. Tukusevinga ki tukucreatingaho emirimo because omu ku assemblinga aho omwana owa welding nakuba yagira ki yatungamu ki something. So n'ekintu eki nkugira niyo plan erikugira ngu tutandikeho ibiri ibiri pa nanga so nizo 38 then tugume nitu scaling up mpora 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 and those also ezo ago amakoro agu naaningamba agu turikuza kutaho na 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 showroom. Hati ehendera ebaire ki? Industry hub nayo endiijo. Hati oshangire omu Uganda nka buri district yagiraho industry hub yaayo kandi ekinkumanya nakyo kitakumara. So eshonga ku eri nka aha constituency level, oshanga eriho eine capacity y'okukora abantu nka bitaano at every constituency. Twine 500 something constituencies, nka I think 400 something constituencies waitamu na za districts. So hati oshangye ngu In all those constituencies harimu ki? Industry hubs hati tubaase kugira ki? Abaana baitu bagire skills ezo tugyende omu maisho. Coz otherwise abaana aba nekizibu baaba batagizire skills. Ijo aha omwana Kampala akaguruka yagira ati ya crossinga oruguuto yasikura ati esimu. Yayemerera nka hariya tonterere Ati naakugirekaho tonteerere tugaaniire. Mbwenu mureebe ebintu ku biri serious. Akeemerera nka hariya. Yaagambira mukama we. Nyowe kenyine. Akansikuraho iPhone aha street. Yayemerera nka hariya ati nteerera nitubaasa kugamba. Hashi nkuteeze ki? Ati nteerera. Naaronda nka nyine endiijo esimu naamuteerera twagamba. So mbwenu ngyakaba naagira ngu tusikiiringe abantu. Barekye kuguma nibatwara ki? Amasimu ga bagyenzi baabo. Hati mukagamba mwahendera muta? Tukahendera yangira ati ati nonyongyerayo akasente? Nti aha. Nti twaha egyo ogyendere aho. Twabeereza. Ati ati nsindikire emitwaro ashatu ati esimu ningigarura. Kwonka of course nibambabiiha. So nkamugira ngu twara otware namuha omugisha. Coz n'orubanja. So hati ensi yoona Naiwe n'ondiijo n'ondiijo haine eki ekyagizire eki ekiri okwe ekikubayo so reka tukwatanise hamwe tubaase kugira ki ebintu biri serious tiharimu muzaano gwona. Ebintu biri serious abantu nibakwija nibabiiba aha omuka Desperate egyo turiyo nitugirumbamu by the way. South Africa is already there. Yes. So twatatuire ogwo omuhanda nitwakweshanga twakiri hamwe. So mbe nindecturingana n'abaserukare oku Kyankwanzi, nabagambira nti tikikwetagisa embundu, oriya akagireeba nkaba ndi omu motoka ya State House UC, akaba atari sure ku nenyinda armed ninga, hati we yagira ati aa, ati tu, nkemerera nka hariya yagamba munonga, nkubire ako Tumaririze ensonga tugiguse ensonga omuteere ekintu kitukyeze so noreeba hati aha niho turi aho mbwenu twaba tutasikiringira abantu buri omwe tihaine atakuza kukwatwaho. Exactly. Yes. Yebare munonga ah, turiyo nitugamba nitugyenda nitubangura Benjamin gira nk'oku waawagambire ati gira akagambo aku oriyo noogyenda no as we try to end aku oraasigira abareebi. Twineho ekintu omu Uganda Hariho ekintu nitushomesa omu economics nangwa kiri omu Ugandan economy nibakira kuzeeta the conventional determinants of growth. Ekirikureetera eihanga ryakura niki? Haza kimwe omuri byo harimu okugira ngu eihanga rishemeriire kuba nirisevinga kwonka ekiri key omuri byo nikiriya ekintu kya labour force. Now labour force nayo eriho debate, debate egyo nitukira kwebuuza Abantu ku bakweyongyera omu ihanga nikiba nikimanyisa ngu abakozi bayeyongyera? Ku orikuza omuri China, the more the number, nikwo abakozi oku bakweyongyera, nikwo eihanga oku rikurakoraine. In Uganda's context is a different case. Ahabwaki? Kugira ngu enamba nebaasa, Uganda grows at 3.2% per annum. Nibagamba the growth rate y'abantu abanya Uganda nibazaarira to that growth. Hati okireeba na na the real growth in terms of what we call the real GDP ninga shi the real growth y'eihanga it is not growing at the same pace with the growth in population. It is very dangerous. Nk'omu bwire kuruga 2020 kuza hati tubaire tutaka tubaire tutakumakinga na real growth ya population and it is n'ekintu kitahikire. So enamba y'abantu omu Uganda when you equip them with the skill ku bakugyenda bakora bakora sente yo China eine abakozi haza abakozi abo n'abaguzi b'ebintu. Hati ebyo ebintu nibitaana. Uganda aha mwine people who demand things but the demand is not backed up by the ability to buy. Itwe omu economics tugyeta effective demand, obwo akakishomaho nabiikiriza. The effective demand, ti buri omwe weena aine demand, the desire to have something, ngu aine capacity y'okukigura. Demand is the willingness. Yeah, demand is the willingness, the desire to have something. Kwonka effective demand, The actual. the actual, does this person has the ability? You, you desire something, but oine na ability. Willingness and ability. Eh, hati ekyo nikitaana omu Uganda tikirimu. China, the population yaabo, it ineffective demand. Uganda mwine enamba etiine demand egyo ei naaningamba okugira ngu mwine abantu bataine bataine bushoboorozi bw'okugura ebi Kugira bakwetaaga. ekyetengo okaraba aha supermarket okareeba Okashihaho. tumwenu Egyo eshaaha nakugira nakuguzire nakureeba aho omukasheeshe oti ah oti amagara gangye nigenda akasoda. Warabamu wagyenda wakagura wakanywa. Haza haine ogwo arikugira ati ha ati oba soda nkyereruka ryari. Na baaza aha party engyera eyakukwata akacupa kamwe akakataho akandi akakata ahansi y'entebe. Haramu omugabuzi naarabyamu akasoda naagira ati baaba batakampaire. Akamwe naakata ahansi kaba kari nk'oku arikunywa nk'aka. Haza abanya-Uganda abo ni baingi. So population yaitu egi yaanagamba nayenda ku-equipinga, it is not the only the skills. Now from the economic perspective ningireeba ngu aba ogu omwana yaakora emitwaro ebiri buri izooba, he will have effective demand. Now this is the right population we want. Tikyo kyonka tibishakoma aha skills kyonka, we shall see them in supermarkets. Tikyakoma aha skills kyonka nibaza kuraba hariya bapakinge akamotoka kaabo bagure enanasi aha muhanda. N'emishoro nibashashura. N'emishoro aba no n'obu baija omu obu baija omu supermarket efreeze yarugaho manya 18% VAT bagishashura. So noobaasa kureeba noobaasa kuconcentratinga aha kintu kimwe. Give these guys the skills but add them My challenge is giving them the skills and changing their mindset 6 months down the road. This is research. Omuntu weena akakuruga omu town yaruga omu ishomero yaza aha kyaro bakugira ngu IQ drops by 25% every one week. Atende. This is research. IQ timu oku wakishoba omu Intelligence muryango. quotient. N'omuryango niki? Tinyetegereza hona. Enyetegyereza y'omuntu kakuruga omu town wakwata Benjamin ari nashomesa omu mayunivasite nashomesa abaana ba PhD okantwara okantaha LC1 karisizo kazo okantaha LC1 okanshitamisa omu kyaro okanjwanzya n'ab'ekyaro ninye ndi munyenka ninye ndi munyenka who has my qualifications okanta omu bakunywa kawaragi one week enteekateeka yangye ni dropping by 25%, another week 25%. Mbakugira ngu wakumarayo mbakiha 3 months noba ori same level with them. But for you, you can even be worse. I don't think you only equate. Ah, ah, nibaba bokushanga nibagamba orujungu. Haine ahu ntahiire party yesterday nabuga n'omushaija aha baare aha katawuni kamwe yanshaba ngu nayenda shiringi 1000. Of course murebere face yoona abe nayenda 1000 rw'okunywa amarwa ninga rw'okureesa. Yangira ati kinsazize munonga ngu hariho group emwe neshongora ebyeshongoro by'ediini akaba ari part of them. Even yagira ati ndi omweshongozi yakitandika ekyeshongoro yakyeshongora. Nambuuza what happened. Agira ati omukazi wangye akafa nazaara kyanteganisa munonga noniko ati mbwenu tinyine na busingye bw'okuza omuka nkagireeba. He's seriously drinking because of the trauma ei yatungira kandi ateekateeka ngu oba akangyete nk'okwikiriza oku yaabaire aine omu Ruhanga omukazi we takufiire nazaara. It was a sad story. Psychologically, there is a, Psychology aine oku yarwaire omutwe. So noruga kunu ya level dropping otyo niho ndikwetera gavumenti aba baana ku wabiequipinga ukabaha skills bagaruka aha LC1. My problem is going back to the village yaine aka trading center kazaho n'ekiharandikye takubaasa kuba nk'ori ow'ekyaro. Okay. Akagambo kamuheru turikuhendera. Gavumenti n'abeshengereza, give these people money. This was the first time kurire bakora. I've, no, I've not been involved omu bakora konka ninyeta gavumenti why mutransferring esente zimukuta omu parish development model muzihabe abantu bagurira abantu ebiharani batahebe nabyo tool boxes bombeke industrial hubs nikiza kuyamba ihanga eri bari munonga. Yabari munonga Benjamin Raymond, akagambo kamuheru kamwe. Of course, ninsiima TV West ab'okuguma netuheereza omugisha nk'ogu ninga Vision Group kugambira kuganira n'abanya-Uganda. Then tusiima President Museveni ahabwa vision ya industrial hub. Then tusiima State House Controller ahabw'oku tutambwire eihanga ryona with a team. Twine tiimu y'abantu batari baingi nka 12 na ba managers baitu all over the country. Nimbasiima ahabwa ku successfully ending intake egi ei tuherize kwonka turiho nituza kukora intake endiijo eya neeza kutandika omu Kwamukaaga. Mbwenu ninteerera omuranga ku waakuba ori aho ohuriire ni ohuriire ogu muranga ninga aha reediyo yaawe ninga ori omwebembezi, mumanyise abantu ngu hati Nitwetaaga abandi bantu abarikuza kutandika ki sikiringa abaana abarikuhika 5000 bari omu region zoona omu ihanga. So itwe nitwegyesa omu Runyankore so ku oriba owashomire ninga otarashomire nitukwegyesa omu rurimi orunansi. Ku ori Mbarara n'omu Runyankore, Kabale omu Runyakigyezi, Tooro n'omu Rutooro. Acholi omu Rucholi. So iwe otakayetiina okateekateeka oti mbwenu nyowe ka ntashomire, ka ntagize mbwenu eby'okushoma ninkubibaasa, iwe ija nituza kukwegyesa. Twagira ngu emigaati tekugamba Rujungu, embaaho tizigamba Rujungu, twagira ngu ebyoma tibikugamba Rujungu, twagira ngu nangwa n'omwenda nk'okuba nootunga akakooti nk'aka ak'enjwire tikakugamba ki rurimi rwona. Just iwe ni commitment yaawe, nangwa n'obu otakweyesiga mbwenu orikuburaburamu, Aba mindset nibakutereza bakuta aha line otereere obaase kuba omunya Uganda ari productive. Ekindi census ebyokubara ninterera abantu boona omuranga buri omwe abebembezi abari omu kukurira ekyo ekyokubara mugyezeho ku addressinga obu bwa gaps obubairemu kwonka omu kutandika kwonka nimanya okutandika kwakugumire kwonka nituza kubumanyiira kandi naiwe oze omuka Ninga oze making mbwenu kikutwarire interest kugira ngu iwe nk'omunya Uganda orebe ngu bakubara. Coz ku bakukubara tumanya ebikukufaho, gavumenti ebimanya byona then ekupuraningira gye. Okay. N'ebyo mwebare munonga. Yebare munonga Omwami Raymond Kamugisha okuba hanuya webare kwija TV West omu program eyakadaara. Benjamin Musiita webare kwija niiwe wanatureeba ogumire naitwe kuruga shaha ina zaba shaha mukaaga tukaza omu by'emizaano. Mwebare kwija nimbendeza ebirungi tuza kureebana wiiki erikwija mugumeho. Thank you. Thank you. Enteekateeka ezaaheebwa omu puroguraamu egi n'ez'abantu abaazihayo kandi tiziine kakwate koona n'enkora ya TV West Nehinda ninga abo abarikukurira TV West Nehinda.